zinna gamdai a, dou ding a tam puk theihna a tam. Nang tel louin zaw kalsuan ngam kei ve, vanzan hon len in Toupa. Aw nang tel lou e kal khat lel zong, ma chiang suan in pai ngam kei ve. Aw nang tel lou e mit phiat kal lel zong, hinkhua aw ka mang ngam lou. Aw nang tel lou in pai ngam kei ve, na tonpihna hi ka puk louhna. Toupa hon len in nang in hon pi in, nang toh lou in puk kha ni. Aw nang tel lou e kal khat lel zong, ma chiang suan in pai ngam kei ve. Aw nang tel lou e mit phiat kal lel zong, hinkhua aw ka mang ngam lou. Na ompihna hi ka hangsanna, na van thahat hi ka vualzawlna, na ang sunga hi kei ka bitna pen, na bitna in kei ka pai. Aw nang tel lou e kal khat lel zong, ma chiang suan in pai ngam kei ve. Aw nang tel lou e mit phiat kal lel zong, hinkhua aw ka mang ngam lou. ching hi. Ka hondampa aw nem ngai hi na e. Ka hakkol pua un, kei apan sin un, nou sem gim leh puakgik puate aw. Ka kiang hong pai un, khawlna kon pia ding, ka hakkol zangin puak ka nuam hi. Theihna tam semsem, hauhna khang semsem, lungkham buaina zong um semsem. Lailung muan omlou, hiai nuai sim lei ah, khamuangin tawldam ning ka Pa ang a. Ka hakkol pua un, kei apan sin un, nou sem gim leh puakgik puate aw. Ka kiang hong pai un, khawlna kon pia ding, ka hakkol zangin puak ka nuam hi. Ka hakkol zangin puak ka nuam hi. Tuahlam sau leh bial nuai a, mangbang a ka tut lai in, kei hong len in, kei hong len in, Toupa hoih aw, Toupa hoih aw, hinna siang hon neisak in, phatna lungtang hon guan in, hon pi zel in, hon pi zel in, nisim in a hong makaih in, nisim in a muanglam siangthou zui ka nuam hi. Khovel lawmte hong papai zaw, kon ngen uhi, hon pi zel in aw. Ginlah buaina gam ah zaw, pak lun laite tul zel hi. Kei hong len in, kei hong len in, Toupa hoih aw, Toupa hoih aw, nang na hi ka muanna pen, van in nuam ka tun dong in, hon pi zel in, hon pi zel in, nisim in a hong makaih in, nisim in a muanglam siangthou zui ka nuam hi. Khovel lawmte hong papai zaw, kon ngen uhi, hon pi zel in aw. Vanglai nite hong tul in, ka hatnate kiam zong leh, kei hong len in, Toupa hoih aw. Nusiat in om ngei kei ning, van mun nuam ka tung ngei ding, hon pi zel in. Bang, bang, nisim in a hong makaih in, nisim in a Sim lei buaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Dawn ding neilou naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah laiin, lungkham ka om laiin, ka Toupa in kei hong mu a, amah deihna a hong tung ahi zaw. Sim lei buaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Dawn ding neilou naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah laiin, lungkham ka om laiin, ka Toupa in kei hong mu a, amah deihna a hong tung ahi zaw. Toupa sunga ka nuam ding hi. Huang sunga ganta a mangthang zong, Toupa ah kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong, lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh amah theilou omlou. Aman kei ding a hoih thei a, amah deih bang ahi. Lungkim taka zuih dan simin ka om. Ka thuakna ding, ka gimna ding, aman a hong hal leh, ka vuina ding a omlou e, amah sunga nuamin ka om zaw ding. Toupa sunga ka nuam ding hi. Huang sunga ganta a mangthang zong, Toupa ah kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong, lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh amah theilou omlou. Ka buai hangin a buai ngeilou, Toupa sunga ka nuam. Ka zohlouhte hon zohsak thei ka nei. Mangbang taka ka om hangin amah mangbang ngeilou. Lungkham taka ka om hangin a lungkham lou. WhatsApp. Toupa sunga ka nuam ding. Gim dan e. Na gim dan. Huang sunga ganta a mangthang zong, Toupa ah kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong, lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh amah theilou omlou. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh amah a ka om chiang, hong huh di nai gige ka Toupa om. Amah kei dingin hong kem, hong ching pa hi. Lusu in, ba in aw, a om ngeilou. Kei hong huh, hong ching ka Toupa hi. Amah bangkim a ka bangkim hi. Sun in ni in, zan in kha in, hong hai lou di, kei hong ompih hi. Ni hong tum zan khua a hong mial in. Happy birthday to you. Hong ompih ka Toupa a hong ompih. Ka mangbatnate A ngaihdan hilou, a ngaihdan hilou, a ngaihdan lak tou leh. A ngilh lou di, kei a di huhpa nai gige ahi. Happy birthday, det chan lai hiat sai pi, det chan lai hiat sai. Kei hong huh, Happy birthday. Ka Toupa hi. Amah bangkim a ka bangkim hi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kiki. Happy birthday to you. Ka nung leh ma a a hon veng a, ka kisakna khempeuh a hon pia hi. Hong huh ding ngai in, tunglam ka mit suan in, Zion pan hong huhna a hong tung zel. Kei hong huh, hong ching ka Toupa hi. Amah bangkim a ka bangkim hi. Sun in ni in, zan in kha in, hong hai lou di, kei hong ompih. Sun in ni in, zan in kha in, hong hai lou di, kei hong ompih. Tate neu lai uhi. Sim lei ah zaw, pal tam lel ka hi. Sim lei ah zaw, pal tam lel ka hi a. Kisakna ngen hi, bukimna omlou. Lungsiknate leh lungngaih Limtak leh batak a ka puak. Limtak leh batak a ka puak van gikte, ka Pa in ka tun chiangin na bei ta ding. Koi chih, na gen kha lou chih phial ding a koisakna hon sukha mahmah mai a. Tuni'n a, a innkuanpihte hitaleh, u leh nau hita henla, a koi koi a mite hitaleh, Heutupa Chingkhanlian hi ngaihtuahna nei theite ahi a, mi poimoh ahi chih a i sa ahi a. Kum tampi pai ta in a, amah kitou del in a newspaper na sai a. Newspaper hong sai toh a, haksatna tampi tuak mahleh, tuni tanpha, a sih tanpha hong sai. Hiai in a, i thuzakna Manipur sung kia hilou in a, Manipur polam tanpha leng. Huan a, ei Paite kampau zangte lak kia leh hilou in a, dialect tuamtuam, pau tuamtuam zangte tan lak tanpha a, newspaper in a pe na ni mahmah a. Ka theih kei kei leh Lamka sung a newspaper te lak a, a kihawm tam pen lawi hi na leng ka thei a. Huai hi ngaihtuahna nei theite chiangte dia a pammaihna ahi a. Huan amah hi mi kitou delh leh huai in a pang vel a, i kibawl delh sawm leh hilou in a, ei kiang mi pa sek a, mi pang vel a, newspaper khong huai kha ka bawl tou di chi leng. Ka bel theih di leh tampi om a, hileleng, i bel leng, ka newspaper khang mi deihdan ka suah ngai dia. Huaite hiam party deihdan ka suah ngai dia. Huaiziak independent taka journalism ethics suse lou a, i thuzakna suah dia ka tup ahih ziakin a, tampa huchia na na neilou ka hi, a chi a, hiai kawlthakte, a lei dek khong leh a lei lai khong haksat dante khong hon share kha zel a, i ngaihsang huai ka sa mahmah ahi. Huan a, a hong hat nawnlouh kuan in a leng, Central Lamka member den a kipel ta ka hi uh chih a hon hi masak lawi hi in a ka ngaihtuah a, leng ka va delh a, kipahhuai, sai na thu sakna ka nei a. Hileleng a hatlouhna sawt ta, amah chu a working zoh lai teng a kiphat mahmah, working zoh lai ka hi, a chi uh chi in a, kalsuan zel khat ahi a. Huan a, kei toh kikhanbual leh hilou, huan a kithuah ngei leh hilou, ka lailung kibang lou, lunglutna kibang ahih lam leh theilou, hial a hichia. Distance, kigamla taka khosa ka hi ua, himahleh Toupa gam nasepna ah, nasepna buai hun hong om a, haksat hun hong om a, u kan buai tampi hong om a, huchibang hun chiang a, u leh la tunkhawmna hi kia leh hilou in a, hun paisa, nam thu gam thu a, thil tampi na na theisa, heutu khat ahih ziakin a, kikup khakna, mimal ah bang, amah hong hiam ahihkeileh bang, a kiang a va tai in a, huchia ka kikup khakna tampi om a, thil ka kikup khak khenkhat, a hon theihsak tamtak pansan in a ken leng, buainate approach di dan tuamtuam ka hon thiam bang a om a. Hun leh la palian hi, huai ka sa mahmah mai a. Hon omlouh san hi. Ana hi buaihuai petmah ziakin a, sun omlou, zan omlou, a hihtheih hun hun a, zing, tuni a di kha, tuzan kim khong kipan a a zou ngai, a sep ngai, huchi gige ahih ziakin, a dam theihna bang in leng, huai lam pang ah lel ahi diam. Kum 20, 30 khong, ihmut leh ihmut louh thu a khovel paltou ahih ziakin a, tua hi manpha mahmah ahi a. Huan a, huaite ziak mah in, tuni'n a, va suina survey chu i bawl thei het kei a, himahleh i pau diktak, i ham diktak, i thumal, tu chia hong kigelhkhial hong a tuamtuam hong om om ta. Himahleh amah gelhte kha, Paite pau diktak chi se leng, spelling hitaleh, ahihdan hitaleh, paidan khat ana nei a. Lai gelh ngei leh hilou, bangbang hiam te nawlmoh ten gam teng i gen sek a, himahleh aman tu a gelh in a, kuamah sinsak ngei kei mahleh, a gelh in a hon zuak a. Tuni tanpha i zat tou ahi a, huai hi a manphatna thupi mahmah khat ahi. Kong khat a, i nam bawltu architect te lak a journalism leh news lam a, a pioneer mahmah, a maphutu mahmah khat ahih ziakin a, i huai gen khiak lou theilou ka chih khat ahi a. Tuni'n aman hon omlou san ta a, khangthak journalism lam newspaper khong sai ten leng, thu lai gen tak, journalism ethics principle nei tak a, i gam hi a pai a, kua hiam et dan mai, kua hiam dan chih mai kia hilou a, hong pai tou zel hi deihsak huai ka sa. Huan a Manipur Express saitu tua, hong sai tou hite leng deihsak thu ka hon gen ahi. Pathian in a ompih hen la, innsungte khamuan in vualzawlna toh hiai innsung hi hon ompih zel leh chih deihsakna ka hon gen ahi. Chih sau lou, program pa ka hon gen somsom di, thumna kon nei di aw. Van Pathian, tungnung sangpen a om, hehpihna ding. Nam khat a ka om chiang un a, makai chi tuamtuam a om a. Politics a makaite kia makai bang a muhna bang a om thei a, himahleh lam tuamtuam a, khutsiamna lam a, thilsiamna lam a, nang, sing leh gua siamna lam a, makai siam a om a kul a. Huan a, khawl theihna lam ah, ahihkeileh architect lam ah, ahihkeileh engineering lam ah, mi siam makai ding ka neih a kul a. Huai mah bangin pau leh ham ka nei ua, hiaite kepbitna leh venbitna leh promotion lam ah leng, huchibangin a, makai ka neih a poimoh a. Makai tuamtuamte lak ah tuni'n ka nam sung ua, heutupa L. Chinthanlian, a damsung a hah lai teng a hihtheihna bangbangin a newspaper sai in, mi khenkhatte muhdan in sumdawng ahi, amah business ahi, chih ahi dia. Khenkhatte muhdan in pau bawltu leh humbittu ahi, chih ahi dia. Khenkhatte muhdan in pau leh ham a, a minamte leh mite, a chipihte gawmkhawmtu ahi, chih bang leng ahi dia. Bangteng bangteng hileh, heutu muanhuai ahi chih ka thei ua. Hihna khat a, sih tanpha sihpih ding, profession a deih mahmah leh a passion a tawptan sem puitung ahihna manpha ka sa ua, Toupa thupi ka sa ua. Hiai bang heutu na hon piakna ka kipak uhi. Tuni'n a hon omlou san ta ahihmanin, Toupa gen ding, a hih ding tengteng zoh in om ta, himahleh a kha hon nutsiat tampi om, a zui tou ding a tate, ahihkeileh innkuante hitaleh, Toupa, a zui tou ding khangthakte leng, Toupa zui siam ding, hon nutsiat khakte, nangman a hon kilang chian sak in, hon makaih zel in chi'n a kiang kong thum ahi. Huan a, a innsungpihte leng na kha in pi inla, Toupa na saptuam leh nangmah toh kinai innkuan hi zel ding, huan a kalsuanna kong bangkim ah nang deih bang a gamtat theihna ding un, inntengnu hita henla, tatute, a nutsiatte, na khamuanna toh, hiai innsung ompih in kituahpih in chi'n kong thum ahi. Ka vai khempeuh na khut ah ka hon ap a, na min thupina ding, ka heutupa uh sihna hi, zahtakhuai tak leh kilawm tak a, pahtawi, na min pahtawina hi a, program kilawm tak mai a khakkhiak ahih theihna ding, hon ompih in chi'n, ka Hondampa Jesu Khrist min in na kiang ka hong thum hi. Amen. Amen. Paite Literature Society a Board of Member te leh member a om kha teng, hiai lam zuan in a, heutupa Pu Chin Khan Lian i sunna leh amah it mahmahna latsakna in puandum, Paite puandum khuh ding kisa a, hiai zakha om Paite Literature Society min a hong paite hehpihtak in inn tung lam ah hong kal tou leu chin chi'n ka hon ngen ahi. Conductor hun hon piak bangin tuni'n a, Paite Literature Society in i society a kou a office bearer te mah sang a leh a sem thupi mahmah, newspaper tungtawn a i gam pumpi hon dengsuahtu leh i literature, i pau hon taklatsak-tu kia hilou a hon thehzaksaktu tuni a sihna in Toupa'n a sapna ah tou ka sun mahmah ua, Literature Society nakpi a sun ka hi uh chih ka hon puang ahi. Huaiziakin i theih tawpin ka it ua, pankhawmna hichi tuk a, kou toh semkhawm a, kou office bearer te sang mah leh thupi zaw a, ana makaihna hi ka sun bak ua, amah ka itna uh latsakna din puandum ka hon khuh di ua, huai kha kou hih theih ahi chih ka hon puang a. A tate leh hiai Manipur Express toh kisai sem tou zel dite'n Paite Literature Society toh kithuzak a, manpha sem a, i lai, Paite lai pau, ahihkeileh news, i gam pumpi a dia manpha tak hong hi din ka deihsakna uh leh Pathian min a ka vualzawlna uh ka pia uh ahi. Tu'n a lawmte hong pai di ua, puandum ka hon khuh di ua, huai kha ka hih theih tawp khawk uh hi dia. Hehpihtak in lawmte hong pai phei lan, hiai lam mah hong pai leh. A zoh chiang kei kong pai dia, hong pai masa vek un lan. Pu Chin Khan Lian, i zahtakna mahmah leh i literature a hon makaihtu, tuni a hon omlouhsak thut, amah a hon nutsiatna, amah bang a hichibang len di i omlouh hi poi ka sa ua, ahihziakin a tate'n thupi tak in sep tou ka lamen uhi, ka kipak uh e. Kei PKT Street Development Committee Chairman ka hi a, ka min Hau, ahihleh Hau Kung ahi a. Tuni a hiai member pi uh it mahmah ka veng sung a heutu lian a ka neih khat un hon omlouhsanna hong galtu tengteng, PKT Street Development Committee sik leh tang in kipahthu ka hon gen masa ahi. Pu Chin Khan Lian hi kou veng PKT Street a ding a mi phatuam petmah hi a, ka it petmah ua. Thusuah ding, veng sung thu khawng ka neih chiang un a sum bangmah la lou in a thawn in a hon na suahsak sek a. Huan, thawhlawm leh thil bangkim phatuam ngaihna thil om chiang in a taise ngeilou ahi a. Huaiziakin ka veng sung un hi ka it mahmah ua. Himahleh ka itna thu hi a thu a ka gen bak uah, ka itna thu ka gen bak uah, ka itna uh latsakna in a, a galna in a, puandum a va tuam tang in a, puandum in va tuam leh kha veng sung mipi tengteng in kha a puan kha va kilen vek theilou ding ahihman in a, i vek a i thuakpih latsak theihna hoih zaw ding a ka gintak uh. Sum 1000 in gal leng, veng sung mipite adin a i galna i hih theih sun ahi, i itna, i galna, i latsak theihna hoih pen hi in a gintak huai chi'n a, sum 1000 in a, a galna sum chu tam kei leh leh kon gal tei ding ua, hiai veng sung mipite'n a ka ngaihnatna uh, ka itna uh, ka latsakna uh chih theihna hiai hi, ka 1000 kon galna uh hi, a innkuanpihte hong laksak leu ten chih hi ka hon Zohna hi ngal ding ahi. A ban a hun ngen Manipur Express staff te a hong pai hun hon zat zoh chiang un a, khat i sam nawn ding a, Manipur Hills Journalist Union te ana kisa dingin i theisak ahi. Kei ka hong ding ding a, Upa Langzachin, Manipur Express a Joint Editor ka hi. Ka editor pu, Pu L Chinkhanlian in a tuzing baihtak a hon sihsan guihna tung a, a nuai sem staff te'n a sun pen mah ka hi uh chih a masa in ka puang ahi. Ka heutupa un a hon omlouhsanna toh kisai in a, amah hon makaihna nuai a staff hon beisan hiam ahihkeileh hichibang a om un a, hi Manipur Express staff te'n ka hih zel mah bang un a, belpi khapkua khat piak ka sawm ua, huan a a luang puandum in ka tuam ding ua, huan a i staff te'n a amah tung a ka sun nau, ka en nau, ka latsak nau in a galna sum dangka 5000 ka pe ding ua, huai hi tua ka hon dinsan ahi a, i seppihte bel a hong kikhak tou ding ua. Huai khit chiangin a i thupuan khat nei lai di hi. Tun a intengnu hong ding hen la, i editor pa melmuhna leng hi ding, huan a staff te'n ka sunpih nau ka lahkhiak theih sun uh chi'n a, hiai belpi ka hon pe ding uh ahi. A ban a puandum in ka hon tuam ding ua, i 5000 leng amah toh kisai a hon pe ding ka hi uh. Boss pa melmuhna di maw. Huai ban a, tutung a kipuak tawm ahi kei a, paidan kineisa, i sihna manna tuak om leh, dangka 5000 kigal ding chih ahi dungzui in a, huai hi ken ka hon pe khia hi. Tun a, i heutupa luang puandum in ka hon tuam ding ua, lawmte hong kisak sung un a, i thupuan, i sepna vai, office vai toh kisai Resident Editor deihna bang in a ka hon gen lai di. Tuni'n a editor pa hon omlouhsan a, a luang toh i om lel a. Tuni hi hanmual a i vui liam ni ding ahi a, zingchiang leh zinghal ban a Monday tan Manipur Express Office kikhak ding a, Monday in a staff te'n a genkhawm ding poimoh om ziakin a Resident Editor makaihna meeting om ding a. I issue masa chu Tuesday, Wednesday ni a hong suak khe pan phet ding ahih ziakin a, ngaihna a, ahihkeileh deihsaktute, simtute kuapeuh in a, i hon na theisiam dingin a, i Express sik leh tangin ka hon ngen ahi. Wednesday ni a kipan a issue masa hong suak nawn phet ding ahi. Puan ka hon khuh ding ua, huchiin a i staff te'n hun ka hon zou ding uh. Technology a san dungzui in a nasep dan leng chituam mahmah ta hi a. Staff te bang leh mun khat a ki omkhawm lou, sep dan tuamtuam a kisem ahih ziakin a tua lemtang zual teng hong paikhawm ahi a. Mun dang a om, huan a hiai sung mah a om hi lele, tu leh tua i zingkal apan buai tou hi in a, hong tel lemtang khalou gei pawl bang leng om ka hi uh chih ka hon gen ahi. Manipur Hill Journalist Union. Vawituk, vawisun ni hi kan rualpa L. Chinkhanlien in vawituk dar 6 vel a mi lo mualliamsanna thuah poi kan ti a, kan sun tak zet a. Chun chu hma chun kan president hi Peter Adani Senapati a um a nia, a hong thei naw, nangin hun lo hmang rawh tiin vawituk khan a mung bek a. Chun Manipur Hill Journalist Union hi Churachandpur, Chandel, Tamenglong, Ukhrul, Senapati, Kangpokpi kan rengin um a. Chuhai popo khawm chun Nu Ningpi leh a nauhai kan sunpui tak zet a nih ti mi lo hril pek ron tia, chu chu ka hi hril ni sin. Tuta Pu L. Chinkhanlien hi kan union a founder president a nial bakah ama hi journalism tiang khawm diploma zo a na, kan chung en tak leh thil tul om popo a kan rawn ve ni leiin kan inpam em em a ni ti MHJU member popo in kan hei hril ang a, mi lo ngai pek unla. Chun keini union in a hma inthoka dan rule kan lo nei sangin Pu L. Chinkhanlien hi cheng 10,000 in ral kan ta. Chun MHJU hnuaia um CDJU in, Churachandpur District Journalist Union in cheng 5,000 in ral bawk kan ta. Chun puanin in khum bawk kan ta. Chun chu khel a chun Pu L. Chinkhanlien hi pension thei a nia, pensionable a nih, amiruokchu ka zuk calculate khan a la tling naw met in ka hriet a. A lo tling a nih chun pension hmuhna dingin thangpui kan ta, kan thei tawp sung kan ti. A lo ni naw ni khawm a, family pension bek a hmu theihna dingin thei tawp kan union thang kan ti ti chu ka hung hril ni raw se. Tuhin MHJU a kan General Secretary in MHJU ralna chu Nu Ning hung sin la thei chun hang pek kan nuam a. Cheng 10,000 a nih. Chun CDJU President Pu Vicky cheng 5,000 in. Tun member hai a hung thei thei ka hung inla, a hung theilou a tam lem an nia. Puanin in khum kan ta chu chu kan program kan zouna ni ka lawm e. I hun chiam dak 11 leh kim a gin toh kiton in a, i program te patna i nei ding a, a masa penpen in a Pu L Chinkhanlian gal ding a, a gamla a nai a kipan a hong paikhawmte tengteng saptuam sik leh tang in a i Toupa Jesu Khrist min in a muhphak toh muhphak louh toh na vek un a chibai ka hon buk ahi. I program i tawi chiat hi thou mahleh simkhiakna ka hon nei ding a, tua khit chiang in a Laisiangthou Pathian thutak sim in a i hunte latna ka hon nei ding a, huai khit chiang in a, a ban ah phatna la i program a hong kiguang, Hiai lei zaw tangtawn gam a chinglou chih leh a ban ah saptuam sik a thugentu ding, huai teng a kizom in a kei hong ding nawnlou in a ka hon sam ding a. A masa in i program te simkhiakna ka hon nei di. 10/2024 kichi kha tukum a EBCC Central Lamka in a, saptuam mi a vuikhiak 10 a chinna tuni a i hun zat lel ahi a. Pa L Chinkhanlian, kum 64, son of late Upa L Chinzathang vuina program. A mun Pa L Chinkhanlian in, Pumkhothong Street, Upa Bial number 2na. Sihni ni 15, kha 11, 2024, Sintawpni, vuini, tuni mah ahi a, a hun dak 11 leh a kim ahi. Inn mun program kon sim di. Hun kemtu Upa D Kaizamang, Bial Upa, kei ka hi a. A nihna phatna la, Hiai lei zaw tangtawn gam a chinglou chih den a i sak mah i sa thak ding a. Huai khit chiang in a saptuam sik a thugenna, Upa H Vungzamang, Secretary TBUC, Pathian thutak genna, Pastor V Goubiakmuan, Local Pastor, inntek hun ahi ding a, phatna la, Lunghon Len Gal Don Chim Lang e. Huan a luang khak khiakna leh thumna, Upa T Thangchinlian, Finance Secretary TBUC, Khuangpu Upa L Pauthuam leh Tual Upa S Thongkholal, Ushers Bial Upa nihna a omte ahi a. Huan a hiai a a nuai a hih di neiten program patna, pat ma a hun hon ahi a, hun kemtu kiang a theihsak ding chih chi kha den in a, bangzah hiam i sam a. Hun ngen kha tua teng khong ahi ding a, den chiang in a hun khat ahihleh thutak genna hun zoh lam chiang in a i sam di. Huai ban ah a hun nihna Hanmun ah sivuina Pastor V Goubiakmuan, Local Pastor in a nei ding a. Zing chiang ni 16 siatvilna program leh kon sim ngal di. A mun Pa L Chinkhanlian in, Pumkhothong Street. A ni ni 16, kha 11, Kiginni, a hun dak 11, pitu Tual Upa Lianzago Hauzel, Bial Upa. Thugenna Reverend Doctor M Khamkhanchin, DS Lamka North Division, EBC. Khuangpu Upa D Kaizamang leh Tual Upa S Thongkholal. Tuate kha zing chiang program ahi. Pathian thutak Laisiangthou simkhiakna ka hon nei ding. Mun nih i sim ut a. Korinte kianga sawltak Paul laikhak khatna bung 15, chang 20 akipan 24 tan. Leh bung 15 mah chang 42 akipan 44 tan zou in a mun nih i sim di. Korinte kianga sawltak Paul laikhak bung 15, khatna bung 15, chang 20 ah i pan di. Himahleh Khrist misi laka kipan kaihthohin a om taktak ahi. Ihmute laka kipan gah masa ana hita hi. Mi khat ziaka sihna a hong om ziakin, mi khat ziak mahin misi thohnawnna leng a hong om ta ahi. Adam ah mi tengteng a si mah bang un, Khrist ah mi tengteng hihhinin leng a om ding uhi. Himahleh amau hun chiat ah Khrist gah masa pente ahi a, huai khit chiangin a hong pai nawnna ah Khrist ate a thou ding uhi. Huai khit chiangin a tawp a hong tung ding, huai hun chiangin vaihawmna tengteng, thuneihna leh thilhihtheihna tengteng a hihman nungin, Pathian kiangah, Pa kiang ngeiah gam a pe ding hi. Bung 15 mah, chang 42 akipan 44 tan zouin kon sim lai di. Misite thohnawnna leng tua bang ahi. Muatheia tuhin a om a, muatheiloua kaihthohin a om hi. Pahtawiloua tuhin a om a, thupitaka kaihthohin a om hi. Hatloua tuhin a om a, thilhihtheihna neia kaihthohin a om hi. Pianken pumpia tuhin a om a, khalam pumpia kaihthohin a om hi. Pianken pumpi a om leh khalam pumpi leng a om hi. I Laisiangthou simte tungtawnin Toupan thupina tang leh i chi ahi. Pathian kiangah i hunte latna i nei ding. Ka Pa uh Pathian, tuni hun danglam tak, Pa L. Chinkhanlian, dena hong kigensate bangin ah, ka gam ka nam ua dinga ka mi suan mahmah uh, tuni amah leitung a hinkhua kum 64 a zat nungin ah, hiai leitung nat leh satnate thuak nawnlou dingin ah Toupa na ang sungah na la ta. Mihingte lamah Toupa ka ngaihtuah chiang un ah, hun ka sa nai kei ua, ka it ua, ka ngai ua. Himahleh na vaihawmna ahih ziakin ka sel thei kei ua. Toupa, hichibanga nangman tawldamna hun na hon piak ziakin, nangmah lam ka ngaihtuah chiang un ah Toupa kipakin kipahthu kon gen uh ahi. Tuni ka program zat dite uh Toupa gel leh saka omte tuin ah pan thei dinga, hun hoih, hun pha, hun zalen hon piak ziakin ka kipak uh ahi. Ka hun zat sung teng uh Toupa, khamuanna thugentu pastor bang, huan a inntek thugen tih dite bang, huan a saptuam sika thugen dite bang, leh ka kizatna di uh thil bangkim, hiai akipana hanmual tanpha Toupa, tuni hun vuikhiakna hun ka zatna dite uah, nangmah kithuahpihna leh na ompihna ngenin, ka hun uh a bul akipan a tawp tanpha na kithuahpihna deihhuai tak hon ngenin, ka Toupa uh Jesu min na kiang kong thum uh ahi. Amen. Tuin ah phatna la tel omsa i program a i sa dinga, tua khit chiangin ah, local secretary saptuam sika thugentu di sam ngal hileh. Lungkham naubang kahna ahi Toupa. Tuni'n, tu hun in a, i nam leh gam a dia i heutu it mahmah Pa L. Chin Khan Lian in a, a leitung khualzinna program a kigelh bang in a kum 46 zou in a thupina gam tu zing in a na paisan a. A saptuam in hi a kisun mahmah a, sunthu ka puang ahi. Tutna inn tung lam ah a dim mahmah a, inn nuai lam ah bang leh tampi tutna tengteng luah dim in a i om a, mel i kimuh leh theihlouh hang in a aw kiza ding in a i kingaihtuah a, chi'n a hun saulou saptuam sik a thugenna ken kon nei tou dia. A masa in a, tu hun a inntekte, lusun innkuante sunpih di leh gal dia hong paikhawm a nai gamla a kipat Jesu Khrist sisan ziak a unaute, i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. Noute Toupa'n hon vualzawl chiat hen aw. Pa Lian hi a tanchin khawng a i et leh hi heutu ching mahmah, makaitu muanhuai leh zahhuai ahihdan bang i mu a. EBCC Central Lamka ah hi hong kipiakna uh hi a sawt lawmlawm nai kei a, kum 2, kum 3 khawng hi ta mai diam ka chi a. Huai hun lai in a hi, pem lai hi tawi a lemtang kei a hong kipai ut chih thu hon gen a. Huchibang lemtang lou om chiangin hi saptuam in a, a particulars te uh, a innkuan leh a member pihte hihnate khawng min gelhna bupi a poimoh i chiangin a chi in a, huchi'n a form a kipia. Huai ah hi amah leh a innkuanpihte min leh a particulars te uh kim takin a, nonel takin a, fill up dia om bangbang hi a hon pia a. Huai hi saptuam record a kigelh lut ahi a. Huai a saptuam record a kigelh lut mah hi ken chu tuni a kon gen di ahi a. Amah amah in a khut a a gelh ahi a. Huai ma deuh in a khatvei hi saptuam in a, saptuam a semtu di a kilak dek in a advertisement kibawl nuam in a news a hi suah di a kideih a, huai di in a hi huai hun a local chairman toh hi huai a suah dite lai pia in a, a inn uah ka va pawt ua. Sawtpi ka houlim ua, i saptuam a di hileh chi in a midang a a lak bang a leh hon la lou in a, tamlou chik in a hon hihsak a. Huai ni saptuamte a it dan, Pathian a it dan bang sulang mahmah in a a thei a. Huchi'n a saptuam a hong kipia ua, biakin kikhopna bang a leh thugenna hun khat vei hiam kha zang man in ka thei a, ka theihkhelh kei leh. Chi'n a sawt kithuah luman lou in a, natnate ziak in a hong om bet a. Poi i sa mahmah mai a. Tuni'n hi a thuaknate khawng i ngaihtuah chiangin a haksa mahmah ahi a. Delam a i lasak khawng leh La phuahtu khat in a hiai bang in a la ana phuah a. Simlei ah zaw khual tam lel ka hi, kisapna ngen hi bukimna omlou, ana chi a. Hiai leitung i khualzinna ahi, bukimna om kei a. Khatvei ni chiang in a i kipah hun hong om a, khatvei hun chiang in a i dah hun hong om zel a. Inn ka tun chiang, van inn nuam ka tun chiang, leitung lungkhamnate a bei ta di, a chi a. Huan a, gim tak leh bah tak a ka puak van gikte, ka Pa inn ka tun chiang a bei ta ding, a chi a. Tuni'n a heutupa uh Pa Lian hi leitung a a puak van gikte, a taksa haksatna omte tengteng Toupa'n a a laksak a, tawldam tak in a ama kiang ah a pia, i kipak ahi, Toupa min i phat ahi. Saptuam in hi Manipur buaina toh kisai in a zing teng in a dak 7 apat dak 8 tan biakin a thumkhawmna a kinei zel a. Huai ahi thumna item, kipahthugenna di bang, huan a ngetna thumna di bang a kikoih a. Thumna point te lak a a nunung pen ahi veng sung a damlou omte thumpih di min a kigelh sek a. Kal paita sung in hi EBC Central Lamka saptuam a member it mahmah nih in a thupina gam hon na paisan ua. Tuni'n a heutupa'n hon na paisan nawn a. Huai a thumna point a a last a kigelh ahi damlou omte a kithumpih sek a, tua heutupa Pa Lian bang leh saptuam in a theihtawp suah in a thumna bang ah ana kiphawk a. Amah chu Toupa'n a hiai leitung a haksatna a puak gikte pua nawnlou dia damna bukim tangsak in a ama kiang ah ana la a. A nusiat a inkuanpihte saptuam in a kisunpih mahmah mai a. Tuni'n a sunthu ka puang ahi. Saptuam a kirecord ama gelh bang in a, a date of birth hi June ni 20, 1955 ahi a. A pianthak ni hi hoihtak in a aman a hon gelh a, a kha toh a kum. Huai hileh June kum 2000 kum ahi a. Baptisma a tan ni a hon gelh kei a, a chiamteh kha nawn kei ahi dia. Tang tuiphum in a chih a hon gelh a. Huan a a tangsaktu hi Pastor Pauzalang chi in a hon gelh ahi. Hiai hi saptuam a amah toh kisai a record amah mah in a khut a a gelh ka hon lakkhiak ahi a. I heutupa hi saptuam in a kisun a, a galna teng 5000 saptuam in a kipe nuam a, saptuam sik leh tang in a ka hon pe dia, huai ka piak zoh chu saptuam sik a thugenna hun zohna hong hi di. A ban ah i pai ding a, Pathian thutak genna hun ah i lut dia. Pastor V. Gobiakmuan, local pastor, amah hong din ma in a, amah hun hon zat khit chiang in a, inntek hun a hong hi ding a. Tua khit chiang in a, hun ngen nih ka hon pe zom ding a, a khatna, Zomi Council te ka hon pe ding a, a nihna ZRO i pawlpi te'n a hon zom dingin i theisak ahi. Huan a, den chiang a inntek lamte limlakna bang a om di leh kha, tua kipan in a arrangement fel taka a mun di bang, ahihkeileh a banban a kila di bang, huchidan om leh ana ngaihtuah lawk a, ana gel lawk dingin i theisak ahi. Tuin a Pastor hun i pia hi. Le masa in a, it mahmah Pa Chinkhanlian, leitunga natnate, haksatna, lungkhamna leh mangbatnate thuak nawnlou dia tangtawn damna petu i biakpa Pathian min phatin a thupina leh pahtawina ka pia a. Tuni a amah ittu, ngainatu, galtu hong paikhawm, gamla leh nai kipan a hong kalsuante, sunglam leh polam a omte na vek un a Jesu Khrist itna suangin a chibai ka hon buk masa hi. Toupa'n hon vualzawl hen la. I sun uh Pa Chinkhanlian, bang na sem a, i khotang i saptuam a ding a bangzah ta mi phatuam hi hiam chih hi a theilou i om dingin a ka gingta het kei a. Amah hi i theih chiat bangin leh a tanchin tua secretary in a hon gen mah bangin mi chitak mahmah ahi a. Paite kampau kia leh hilou in singtang mite tengteng lak ah, mi suanhuai mahmah, mi manpha mahmah, a contribution department hiam ahihkeileh organization tuamtuamte a contribution hi gen tham ching tamtak ana om ahi a. Thupi sa a, amah tungtawnin amah bawltu Pathian min thupi phat ahi. Huan a biakna leh limsak mahmah ahih hi ken leng ka na theihpih a, a hat lai in a biakinte a hon zuan khiaukhiau zel a. Huan a houlimna leh Pathian thu, i houlim zek leh Pathian thu kha lut pah zel ana hi ahi. Mi tengin a i na theih Manipur Express 1981 in a na pan a, tuni chiangin a kum 43 bang ana hita. Huai lai in a, weekly journal in a a hon pan khia a, himahleh a nung 1983 in a, daily newspaper in a hon suah khia, tuni tan paisuak tou ahi a. Thupi mahmah ka sa a, aman a hiai toh kisai a hon gen, keimah mah bil a a hon gen khak, ka na zak, bangzah vai hiam ka na zak, thupi ka sak mahmah chu hiai ahi a. Niteng a tanchin thakte mite kiang a pulak a genkhiak, gelhkhiak kia hilou in, ka tup leh ka mohpuakna ka na ngaihtuah chu Pathian thu pen huai a pulpit tang khong a va gen thei khollou ka hih manin, huchibang platform nei khollou ka hih manin a, Pathian thugenna ngai in, hiai newspaper te ah Pathian thutak hi ka tuangsak zel ahi. Huai ka hihtheih tawp ahi, chih kha a hon gen a thupi ka sa mahmah mai a. Tuni'n a amah i sun mahmah mai a. Mimal tak a leng ka sun a, hun sawt kithuah kha manlou ki himahleh kithuah khak sung tengin a, mi nuam, mi pawl nuam mahmah ahih manin a, kithuah khak lai nite lungsim ah a hong lang mahmah mai a. Huaiziakin a, naktakin ka sun a, ken leng sun thu ka puang ahi. Ahi a tanchin i muh leh ka lung hon muangsak mahmah chu, denin a i secretary in a gen ta a. June 2000 in a, Jesu Khrist a lal leh hondampa in a pom chih kigelh in a, naktakin a hon khamuangsak a, hon kipaksak mahmah ahi. Huaiziakin tuni'n a amah luang tungah khamuanna thugen di leh kithalawphuai ka sa a, kipahhuai ka sa ahi. Gingtute, Jesu Khrist lal leh hondampa pomte bel leitungah sa sihna, pumpi sihna i tuah chiangin a, a bei sipsip a kihi kei a. Himahleh Billy Graham in a gen bangin a address kheng na kihi ahi. Billy Graham hi kum 90 ahih in a tek mahmah a, huai a a thugen tampite'n i na theih ka gingta. Ni khat te newspaper te hiam, television hiam, internet khong ah Billy Graham a si chih na za di ua, himahleh gingta kei un. A si hilou in a ka omna mun suan, ka address kheng ka hi. Hiai bang thu na zak chiang un a ka address pen leimun hi nawnlou in a vantung ana hita ding ahi, ana chi a, khamuanhuai mahmah. A chih bang ngei in a February 21, 2018 in a address a kheng a, van a thupina gam ah ana lut ta ahi. Huai mah bangin tuni i sun Pa Chinkhanlian leng tua bang ahi chih, Jesu Khrist Lal leh Hondampa pom ahihmanin i gen chiang ngam a, i kipak a, i khamuang a, Toupa min i phat ahi. Leh hiai hun saulou chik a Laisiangthou hun kemtu'n a hon simte i sen dia, tuate banah Thessalonika khatna bung 4-na tang 13 akipanin 18 tan bang i deih ahi, himahleh 13 lel ka hon sim di. Himahleh unaute aw, midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei uhi. Midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei ahi. A thutak i simkhiak Toupa'n i tan a hon vualzawlsak ta hen. Sawltak Paul in a AD 51 akipan 54 kikal vel in a, Korinth khua akipanin hiai Thessalonika saptuamte dingin lai ana khak a. Hiai laikhak hi Laisiangthou siamte'n a deihsakna leh itna laikhak ahi, a chi ua. A thu i sim a lung hon khoih mahmah chu hiai bung 4-na thu ahi a. Jesu Khrist hongpai nawnna di toh kisai ngaihdan diklou tampi omte Paul in a bawl dik nuam in a hiai thute ana gelh a. Huai toh kiton in Khristiante dingin khamuanna laikhak ahi, i chi thei ahi. I Laisiangthou simna ah, unaute aw, midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei ahi. Hiai Laisiangthou in hon khamuan ka sa mahmah mai a. Ihmu chiatchiat, leitung nusia chiatchiat laka khamuanhuai diak tuh Khristiante sihna ana hi. Huaiziakin Khristiante hi hampha i hi a, gingloute toh i kibat hetlouhna chu leitung a bel i thuak dan, i gim dan, haksa i phutkhakte kha a kibang a. Himahleh leitung i nut chiatchiat hong kilamdang geih chu tua hiai Laisiangthou in a hon gen ahi. Sihnung khamuanna, huai hamphatna, lametna hing i chihchih kha, hiai kha gingtute a hong kilamdang khat ana om ahi a. Tuni'n hiai hi kikum dek kisa ahi a. A ban i sim suk leh, huai lametna hing i chihchih bang ei ta, Paul in huai lametna a gen pen bang ei ta i chih leh, hongpai nawnna ding thu ahi. Tang 16 i et leh, Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnungpen aw toh, Pathian pengkul ging toh, van akipan hongpai suk ding ahi ngala, a chi a. A omna mun van akipanin i Toupa Jesu Khrist, amah Toupa mahmah kikou aw, pengkul ging thawm thupitak toh hongpai suk ding. Bang hih dingin a i chih leh mi siangthoute, amah toh tangtawn hinkhua zanga tengkhawm dinga hong la ding ahi. Huan a Kilakna bung 21 khong i sim chiangin a, tua hun a hong tun chiangin tuh, leitung haksatnate thuak nawnlou di. Hiai Kilakna gelhna dan ah, khituite ana nulhulsak ding a, sihna a om nawn kei dia, huan a lusun leh kahna leng a om nawn kei dia, natna himhim leh om nawnlou di. A khamuanhuai khiak di dan. Leitung hi kahna, dahna khovel ahi a. Tuni'n i kipak a, zingchiangin i dah a. A changin a i nui a, a changin a khasiain a i kap ahi. Hiai khovel nuntakna ahi a. Himahleh i Pa Pathian kiang i tun chiangin chu i khitui tengteng nulhul hi vek ta ding ahi a. Natna la om nawnlou di, sihna la om nawnlou ding. Hichibang sunna program leh om nawnlou ding. Tangtawn a hing den di, ana kihi mawk ahi. Hiai hi Paul in a ana gen ahi. Huan a ban i sim suk nawn leh a hon gen chu, huai hun a tun chiangin a ihmusate a thou masa di ua. Kha Siangthou theihsak in a Paul in gen chiang mahmah ka sa. Gingta sim, gingta lou sim a gen hilou in, a lungsim mit kha Paul in a, Pathian in a theihsak Paul in a hon gen khia in a, huai hun chiang a chu a sisate thou masa di uh. Hihlamdan a om masa di uh, tua zoh chiangin a, a damlaite hihlamdan a om ding, chih ahi a. Tuni'n a hamphathuai sa mahmah mai, hihlamdan a om ding. Huai hi lamdanna tanglou a tangtawn mun kitung thei mawk lou ahih ziakin a, huai kha Paul in a hiai mun tak ah ana gen ahi. Huai kha tuni'n lametna hing i chih chih ahi. Peter laikhak khatna bung 1 chang 3-na i sim leh chi'n a kigelh a. Toupa Jesu Khrist leh Pa Pathian phatin om hen. Misi lak a kipan a Jesu Khrist thohnawnna ziakin a lametna hing mu dingin a hon piangthaksak nawn hi. Toupa min phatin om hen la. A hon piangthaksak nawn hi. Salam a i piankhiak nungin a, huai Jesu Khrist thohnawnna, Jesu Khrist cross a hong si a, nang leh kei tang a hong si a, han a vui a om, huai thou nawn pen, nang leh ken kha i koppih ziakin a, huai ziakin a, eite pianthaksak nawn in ahi a, huai ginna tungtawn in a, huai ziakin a, hiai hamphatna tang in ahi chih, hiai mun ah i mu thei ahi. Huaiziakin sawltak Paul in a tang 18 ah, hiai thute'n kikhamuan tuah chiat un, a chi ahi. Mihing kamzawl thu hiam, dangna thu hiam, gensiam thu hiam in kuamah i khamuang tuam kei a. Himahleh hiai kon sim Laisiangthou kha Paul in a Thessalonika saptuamte leh gingtu tuni tan a Jesu Khrist nungzui mi siangthou, haksatna, gimna leh buaina thuakte ading a khamuanna. Hiai thute'n kikhamuan un, khamuanna ding dang omlou ahi. Khamuanna taktak dang omlou ahihmanin, chi'n a Paul in a ana gen ahi. Then a hun kemtu'n a hon simna, Korin laikhak khatna bung 15-na neuchik i et beh lai dia. Hiai hi thohnawnna thu, tua i gen toh hong kizom gei ahi a. Hiai thu saulou sut leng uthuai i sa a. Gingtaloute, thohnawnna gingtaloute, umloute, Sadukaite ahi ua. Hiai Sadukaite ziakin a Korin saptuamte leh naktakin a thohnawnna thu ah a buai mahmah ua. A gingta pawl om a, a gingtalou pawl om a. Huaite ziakin sawltak Paul in a, nou nel takin a, Korin laikhak khatna bung 15-na thohnawnna thu chiang takin a, a hon gen ahi. Hiai a i et leh bung 15 chang 1 ah Paul in a a bul a hon panna, gospel, hiai tangthupha bul hon pan ahi. Hiai tangthupha tanchinhoih ka gen uh pen, na na kipahpih mahmah uh, huai bangin a om kip unla, pom kichian na hih uleh, tua bangin a om un, chi'n a a bul a hon pan ahi. Huchiin tang 3-na hon sutzomna chu, ken ka muh, noute lak ah hon hilh sawn di, a chi a. Huai tuh Jesu Khrist a hong si a, han a vuiin a om a, a thou nawn ta ahi. Huaiziakin huai Jesu Khrist pen thohnawnna makai ahi a, thohnawnna gah masa ana hi ahi, chih hi Paul in a hiai ah hon gen a. Huaiziakin tang 42-na i et suk leh, chi'n a kigelh a. Huaiziakin a, muat thei a tuh a om himahlehang, muat theilou a kaihthou a om ding. Pahtawi lou a tuh a omte, thupitak a kaihthou a om ding ahi, chih khawng toh a hon sunzom nawn a. Huaiziakin a, tang 50 bang i et suk leh, unaute aw, sa leh sisan in Pathian gam a luah kei ding, a chi ahi. Haichi tuh bangin Paul in a, a hon gen a. Nang leh kei leh ni khat tei, tuni a inntekpa, it mahmah palian bangin a, tuh in i om ding a. Muat thei a bawl a om hiai lei taksa pen, lei ah tuh in a om dia, phum in a om dia. Himahleh muat theilou in, thupitakin a kaihthou in a om ding. Huaiziakin a, i theih ding a poimoh mahmah tuh hiai sa leh sisan in Pathian gam luah lou ding ahi. Huaiziakin sihna, dahna, kahna i tuah chiangin i lungkham a, i mangbang a, khituite a luang a, himahleh a taktakin hiai omlou a tangtawn mun tung thei mawk lou di chiang a, hiai kha ana poimoh lua na hi ahihmanin, gingtute a ding a vualzohna taktak kichetna ahi. Huaiziakin a tuni'n a unaute hiai hun ah hi hinna thu na kigen thei. Lusunna ka gen sek bangin a, lusunna hun ahi a, himahleh hinna thu kigen in chin, damna thu kigen in chin, lametna hing chih thu kha kigen gen sek mawk hi vo. Huai kha Christian-te hamphatna ana hi ahi chih phawk leng uthuai sa. Huaiziakin a Jesu'n a hiai toh kisai chiang takin a hon gen a. Lazar si a kaihthoh dingin a, Johan bung 11-na tang 25-na, si mahleh hing gige ahi. Kuapeuh kei hon gingta, tangtawn hinna tangte chu si mahleh uh hing gige uhi, a chi a. Huaiziakin a hinna thu i gen thei i chihna kha hiai ah hong kilang mahmah ahi. Huaiziakin tuni'n a ei pawl lametna kipahhuai neite i na hi a. Huaiziakin dah hun, kah hun, lungkham hun a leng i ding kip ding a. Jesu Khrist nung i zuihna theihtawp in a kalsuan in, a nuam haksa palsuak in, den chiang a thupina, hih thupi a i om ding. Paul in a lametna ana gen bangin, nang leh kei lametna ahi chih phawk kawmin, hiai tia kikhamuan leng, uthuai sa in Toupa minin i kichial ahi. Toupa'n a thu saklou i gente i tan a vualzawlsak ta hen. Inntekte a kisakkholhna bangbang un a amau hun i pe ta di. Kei kong ding ning a, mun tuamtuam mahmah i kimu chian khol kei ua. Tuni a dahna tunga gamla a nai hong pai khawm tengteng mipite i Toupa Jesu Khrist min manpha toh na vek un i na chibai kong buk ahi. Kei inntek te toh ka kingai dan kong gen dia. Inntek pa pu leh kei pa unau ahi. Tuna kei kon nak dan in kong om ding a, tuna a pu Sutkhansuan hun kong pe di. A kipahhuai a, tuni'n ka tute'n a pute thugenna hong piak ziak un a, a tung uah kipak in kipahthu ka gen ahi. A masapen in a ka tupa pa hong omlouh san ziakin a ka sun mahmah, sun thu ka puang masa hi. Tua banah u leh nau, veng sung, laina tuamtuamte, sigal a tampi hong pai ka mu a, tuate tungah zong a thaktak in a kipak in kipahthu ka gen ahi. Tua ziakin a ken mi in a khenkhat in bangbang chi dan a puang ding nei a chih hong gen pawl om a, neu kha kong gen zek dia. Tua L. Chinkhanlian nu toh ka pa, pa unau hi ua, amau tua a nu pa toh unau khawm vek ahi ua, vangsiathuai takin a amau tua ka inpi uh, kua dia ka inpi uh hi, hiai Chinkhanlian nute. Ahihleh amau unau pasal thum leh numei guk ahi ua. Hileh zong vangsiathuai takin a ta a nei kei ua. A tapa upa pen in a tanu nih nei in a pasal nei ta uh, a nu leh pa si uh, tua bei uh suak uh, a nawn a ka pa neu, Nengzatun kichi pen om nawn in a, tua in a ta neilou, suan neilou, suan bang a om nawn. In a, tua ziak a neu pen, pasal a a neu pen. Ahihleh, Burma sepai a va pang, hong kik nawnlou, Kawl zi nei zi, a tunna a banna kithei nawnlou maw. Tua ziak a, kou ka pute, kei a dia ka pu hita, ka pa amau a dia, a pate unau hi a, kou tungtu ahi a. A kou zong, kei bang zong, i san teng tak a, a ding thei di khong ka hi kei a hileh zong, ka ute, a ding thei di om nau hileh zong. A dan i khanglui pai dan a, a upa pen ta chih dan a, kong pai sawnsawn leh kei, tuni a i san teng a pu thugen a, hong ding ka hi a. Tua ziakin a, poi ka sa a, kou pute ahihleh, ka beh uh, Mangte te ka hi ua. Tam zong ka tam lou khol kei ua. Tua ziakin tuni'n a, ka tupa pa Chinkhanlian hong omlouh san poi ka sa mahmah. Tua ziakin a, ka thuakna thu ka gen a. A neu lai un a, mun tuamtuam a ki om, kou bang Panglian a om, amau Suangdoh a om, kimawl, kithuah kha ngei khollou. Christmas diam lak khong chiang a, lou zoh lam chiang a, kiveh tuah chi om tuah lou a kiveh ngeilou in a, inntek pa toh, Chinkhanlian toh. Hia, Churachandpur College ah ka kaikhawm kha ua, tua pan a kong kipawl kha ua, kong kithuah tou ua. Aman a, a sepna lam pang ngaihtuah lou in a, press lam, news lam ngaihtuah in a, news toh, ka pu tu'n a, a kei zong loh nei nai tuan lou. Ka pu tu'n a, press lak a sum bat ka neih chiang bang un a, ka va pai va, ka va tai va, ka va gen va. Tua dan a ka gen lem, gen lemlem thei bang lak ua. Tua ziakin a khosa tou te, kithuah thei mahmah hileh zong. Amah zong kam tam lou, kei zong kam tam lou. Ka gen lou peuh chia gen, chia kipawlpawl thei kei ua. Tua ziakin amah bang zong a felna mahmah khat om, khenkhat khong in bang in a, a kisa thei bang zong chi mai thei na hi ua, amah paidan khat om ahi a. Tua ziakin a, theihsiam, na theihsiam uh, a takin a, kong gen a. Tua ziakin a, tutung bang zong hoih di sak leh, a mun tuamtuam khong a va pai, hong dam di sak leh, hong buai deuhdeuh, hong buai deuhdeuh, a natna bang zong lah va gen lua ta mah, a theihsak ding, a zite bang in zong ut chiah lou chiang maw. Nuam khol lou buaibuai huai om in chin. Huaiziakin a, amah a hun lou tak a hong si. Poisa mahmah ngai hi leh zong, a tapate ka muang a. A pa zong hitan tung thei leh, a tapate gen a, a pa sang a thupi zaw sang zaw maw. Hong sem zou namte ka chi mai a. A tate muang mahmah ka hi ka tute maw. Huaiziakin a, tampi ka gen kei dia, kei mi lak a thugen thei zong kei, kei a thu gen ngeilou kei ziakin a. Pathian in a, a zi, a ta, a tute veng hen la, kem hen la, maban a vualzawl hen la, mapi tou zel leh chih ka deihsak thu kong gen di, hiteng kong gen liuliu di. A tawpna dingin a, ka lawmnu toh puan in a kong tuam di ua, tua pute thugen zawhna hi mai di hi. Kei kong ding nawn ding a. Tua pute'n puan a tuam zoh chiangin a, intengnu in hun hong chang dia. Tua ban ah a tapa pa, Pau Sun Lian in tamlou gen nop ka nei chi a. Tua ban ah Chin Ngaih Niang, a sanggamnu Chin Ngaih Niang zong tamlou gen nop ka nei chi a. A tawpna dingin a Gopi in hun hong chang ding a, tua chiang a kou innkuan sung, Gopi in hong zoh chiangin a innkuan program hi zou hi ding ka hi uh. Tuni a ka pasal ka sunna ua, ka sunna ua, sisunpi a hong paite tengteng, na vek ua tungah kipahthu ka hon gen a, a masa in, mimal mal a chibai hon buk theilou ka hih ziakin a, ka khut kon lik dia, huai kha ka chibai bukna ahi dia. Thugen ngei leh ahi kihi khol kei a. Huai chia hong galte tungah na vek ua tungah kipahthu ka hon gen ahi. Khut tawi toh, puan nong khuh toh thumna a tuamtuam a na hon delhna tungtawn un a, ka pasal damlou a ka etkolna ah, amah hi etkol hak hetlou in a om a. Chia ihmu mu thei mai in a om a. Na sa lou vungvung chih leh a om khol kei a. Huai kha saptuam mun tuamtuam a ten a langlang a thumpih ding hon na puanna ziak uh ahi ka chi a, ka hoihnate uh khat leh ka nei kei ua. Kou innsungkuan ka hi nimnem mai ua maw. Na tungah kipak petmah ka hi, na tha leh na sung, na sum leh pai, na sennate uh a vekin Pathian in a leh tampi in hon vualzawl hen ka chi ahi. Huai chia tutung a damlouhna tungtawn in ahi. Ka pa uh hi damlouhna hi a hau mahmah mai a. Saupi gen ngai sim in ka thei a maw, a hong nat dan kha. 2000 lak vel ahi daw. Damlou a hong pai. 2000 kum in kha amah hi BP sang nei gige ahi a. 2000 kum in kha damlou buai in a hong buai a. Huai a leh, Vellore lam ah ki ensak di ka chi ua. Huai a leh a hohpih di kichian, a zui di kichian leh ka nei kei ua. A lawmpa Pau Khen tungtawn in a ken ka makaih di a chi a. Ama tung a leh ka kipak mahmah, ka kipahna gen seng lou ka ba ahi. Huai chiang in a kou office toh thuah ahih chiang in a kei in ka taisan di ahi thei het kei a, mohpuakna a kik a. Huai in a kei tang ding in a ka u nu ta, ka u ning uh ta Khenlian toh kei nau mahmah in i na zui ua kei tang in a. Huaite tung a leh ka kipak a. Huchiin a kha, chia natna hon zon uleh kha, a hat lam a sigui pai nih om lak a khat kha ballooning a chi mai ua. A huai pen kha operation na din kha, a huai natna tak khoih ma in leh sigui a nung lam a kipat kaih di a chi ua. Huai a dam zoh chiang in a natna taktak khoih di a hon chi ua. A huai lai tak in hi ka inkiang nu, huai lai a kha Mualveng lam a teng, ka nute in gei a teng ka hi ua. Mualveng a ka in gei nu in a, ka beh nu ahi a maw huai in a. Aman leh na za a. Deihsak tak in ken leh ka tapa pa hat laipi, a hat lam buai ahih chiang in a, ka at leh, ka at lum ahi top mai a. Tua nou taksa hichia, a hat a bah lua chih leh hilou. Delam chiang in a kou dan khong nong hi maimah diam maw chih khong hon gen zel a. Huaichia sum a kidaih louh toh maw. Pathian kiang a i nga di ua, bangteng Pathian tung a i nga di ua, hichiin a na hong pai mai di kon chi ua. Huchiin a hong pai khia ua. Huai nung hi doctor ten thil gik lua leh na dom kei di chu a chi ua hilele. Pathian in a, Pathian lam a ka tai ua. A langlang a thumpihna toh maw. Huchiin a, naute bang leh neu sim bah mah ua ahih chiang in a Toupa hinna zon laksak ken ka na chi a. Bangtan hiam. Kei bangmah siamna pilna neilou ka hih chiang in a, ka chi a, Pathian in tuni tan a hinna hon hoihsak sau lai man in Pathian tung a leh kipahthu ka gen a. Tutung 2022 October kim lak ahi deuh aw, huai in kha amah hi mild stroke a chi ua. Thil ka dot chiang un a kha, ka dot teu leh dawng gina kei a lehlam lam a gen a. Kou leh lamdang lua chi. Inn nuai a ka nasem teu leh houpih thei kei ua, hi mahmah lou hi ve aw. I ki ensak mai ni ka chi a hon sawlpih chiang un a ka hon sawl zou a. Huai bang leh doctor a ki etsak ut louh bang ana nei thepthup zel a. A chih leh, doctor Chingtombing ki ensak di ka chih uleh amah leh hong ut a, huai ka ki ensak ua. Chia kha, stroke, mild stroke a chih uh ana hi a maw. A chih leh hiai hi, hichibang a, hichi mai a koih theihlouh ahih chiang in a, koi mun a na ut a hiam chia ka dot chiang un a, naute Suanlian hi Guwahati a om a. Suanlian, a unu pen Calcutta a om a. A unu kiang a, ka pai zaw mai di a chi a, huchiin a va pai ua. Huai in kha, a ki ensak ua, damdawi nek di a pia ua, Christmas dek kuan hong hih sim toh. Damdawi kha khat val nek di ka hon pe di ua, hilele kha khat hong chin toh kiton a na hong tun suk di uh ahi a chi a. Chih leh amah leh hiai lam a Christmas zang ut ahih chiang un huchiin hong pai tou a. Huai in leh ka zui thei tuan kei a maw, hiai lam a kei ka kol tang a. Huchiin a hong pai tou a, Christmas khong hong kizang khin chu. January date 5 kim lak vel ahi di aw, zinna di chu ahi dia. A ni maw hon thuchau. Leh aman kha, a damdawi tang nek di om lai ziakin a ni 10 lam in kizin leh hon chi a. Ni 10 a hong tun ma in kha, amah hong puk se nawn ta maw. Glucose hon khai le uh teh ka halh mai di a chi a, glucose ka khai ua, a buai deuh deuh mai a, a lu leh phong theilou in a hong om a. Huai in kha, Calcutta lam a ten leng phone ua, doctor pa bang hia hia a chi ua. Hilele huai lam a puak nawn na di hun om nawn kei a. RMC a, ka lut ua. RMC a kha hihtheih bangbang huchi'n hon hih un chin, a langlang thumpihna mah in a, hiai a, kha khat leh chih deuh ka om uh chu ka thei chiang nawn kei. Huchi'n a ka hong om hong halh deuh a. Na pai tou phot di ua, damdawi non ne di ua, huai na hong hat deuh chiang un a, a hat lam i en di uh a chi ua. Huchi'n a hong pai tou a. Ka hong pai tou a, huchi'n a hat lam, huchi'n a damdawi ne tou a. Damdawi hon ne tou kha, ki check up din kha ka pai suk a, huai leh, ambulance puak leh nop lou luak toh bang toh i che thuah suk nam num mai ahi a. A chi leh huai in kha hat lam ka bang khat ua hiai, a hat lam na khoih kei uleh, hoihlou di ahi a chi ua. Hiai bang teng hi leh, hiai damdawi non ne phot di ua. Damdawi non ne di ua, hiai na nek zoh chiang un a, a siam deuhte professor lam kha na naih teitei di uh ahi chih thu hon khak ua. Huchia damdawi ka nek lai un kha, i buaina un hon lap ta maw. A chih leh, a kiat theih louh, phai a te lah contact theih nawn louh. A chih leh beidong mahmah in a, ahi kei, kei lah pai khe theilou zel di mah ka bang a ka naute toh, kei tanu nunu toh. Huchi'n a na pai suk di ua ka tapa pa, huai lam a om ahih chiangin a, amah, huchi'n a na hon ki enkol di uh kan chi a. Huai chia, ei sang mah a leh, ka naunu bang nurse ana hi, ahi a maw. Ana enkol siam zaw a. Chiamnuihna in ka gen sak a. Aman leh pasal sun ahi toh. Nang pasal sun hi kei hamphat ka hi maw ka na chi a. A khen chiangin a ka nuihsan zel a. La kipak se lua ka na hi a. Huchia, Aizawl lam a pai din amah mah leh a ngai zel a, ken enkol theilou ka hih chiangin a, ka tanu nu toh hichi'n a pai ua. Huai a Guwahati a hong ki ensak ngei ua, damtakin tung suk ua. A chih leh hat lam hoih deuh a hon en di chi uh. Amau leh a khoih theih di a chi ua, hilele huai khoih taktak na din hi, investigation bangbang hiam a hong pai nawn zel a ngai a. Huai a, a sin ahi cancer a hon mu khe nawn ua. Huai cancer pen chu a hat mahmah hi, doctor pan kha 5 kha 6 kan hun hon pe kei a, ka beidong mahmah ua. AIIMS lam a naute leh om ahih chiang un a ka chi ua. A result hon khak himhim un a chi ua, a result ka khak ua. AIIMS a te neih chiang un a lu pei mai uh a chi ua, chih leh kou leh ka beidong a bangteng hileh. Pathian mah i pan hi ven. Na hong pai tou di ua, singtang damdawite chi tuamtuam i pe di ua. Pathian thu thu ahi ka chi ua, huchi'n a. Hiai inn lam a hong pai tou ua. Bangbang hiam kon piak uleh. Tun bang kum 1 bang hong val tou hinna Pathian in hon pia a. Tuni chu amah ading a laksak ni ahi mai a. A thakin a hiai teng ka gen theih hi henla na vek un a. Mimal mal in na senna, na paina uh, na thazung uh, na senna tengteng uh Pathian in a leh tampi in hon thuk hileh ka chih ka genna hiai teng hi e aw. Hun tomchik mahmah kon gen dia. Kei, a tap tuni a sun mau ka pa, a tapa pa nihna pen Guwahati a om ka hi a. Tu kar Monday a hon tung phet lel ka hi. Hun sawtlou zat hi chu nung a. Hichibang dinmun a om ziakin leh a khasiat huai in ka thei a. Himahleh amah ka tung mai leh ana ngak tenten ahi dia, zan ka nu toh zan takin leh hospital ka phak dek un a, na pa leh a om lam bang ahi chih leh sawt hon dampih lou di hi chih hon gen. Ka lungsim a ahi mah ve maw, hilele aman leh hon ngak ahi dia. Huai mah bang in a Pathian kha amah damna pia a, kou bang mu thei dia hon dampih lai man a, huai hun tan a hon dampih ziakin leng Pathian kung a kipahthu ka gen. Tua hon paikhawm tengteng saptuam in a, huai pen a u leh nau khotang mun gamla nai ahi a, hon paikhawm tengteng tung a na kiang a kipahthu kon gen ahi. Hiai zah in hun ka zou di. Tuni'n a nai a gamla hong pai khempeuhte hi, Lianpu it a ngaina a, na hun manpha takte uh nusia hong paite khempeuh, na sen na pai uh na vuak uh hong pai lou, puan bang sum bang toh hong pai khempeuhte kipak petmah ka hi uh chia, tua banah khang kichibai theilou in kong khong a la kiding theilou ahihman in a, i Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai na vek un a kong buk ahi. Tuni'n kha chik chiangin hi hun hong tung di aw chih hi ka ngaihtuah a, ma ken leh, zan hal ahia khat a kipan kha a awm bang ham luilui a, hichih takin chu, ka lungsim hi a nuam nawn het kei a. Ni khat ni chiang a chu hong tung di ve maw ka chi a. Himahleh Pathian a hoih petmah kou a dingin a tuni'n, kei bang, kum lui in a Delhi ah kha giat bang ka va tam ua, khatvei chu a gim mahmah, si khong bang thakhia hi a chi a hileh, kimu kha nawn hetlou ding chih hi kei leh ka lungsim a om a, kei leh Pathian kiang thum kawmkawm in ka kap a. Lungsim hi a gim mahmah, mun tawm a i om leh kha, lung leh kimu kha nawn hetlou di chih Toupa chi in a Pathian ka sam a, Pathian ka buan a. Himahleh lamdang takin tukum bang bei nawn ta, bei di hita, hitan hi Pathian in a hinna hat, a hinna dam thei kei mahleh leh, hitan mel hong kimusak a, a hinna, damlouhna tuamtuam, damlouhna tuamtuam a hau mahmah a. Himahleh Pathian in a hinna hong bawl hoih sak a, tutung bang damlou in a hichi'n a, va houpih nuam leng leh, a aw bang za nuam leng leh kihoupih ngamlou. Hi kongkhak khong a hichia va dak giau in va en in, hichia hi khong a hi veranda khong, hi khong a piakhang khong kitu in hichia, bang hiam ahih chiang a kongkhak a va kidak zel ahi a. Houpih leh, houpih nuam mahmah leh leh kihoupih ngamlou, amah la tawl ahih chiang a. Ka et chiangin a kha, ka gim mahmah. A mumung bang la hichi mai, a pa la hichi mai ka ngaihtuah chiangin hi, na ka sa mahmah. Himahleh Pathian in tuni chiang, amah hat in a, houlim zou lou in om himahleh Pathian in tuni chiang kha mel hong kimusak a. A zi a tate'n tuni chiang kem thei a, niangpi bangin a singtang damdawi a koikoi a na thei a hiam a, singtang damdawi in ana enkol tou zel a, loupa khong bangbang hiam khong ana kaikhawm a, naute hi a gim mahmah, a tawl mahmah di ua. Tuni'n kha Pathian a hoih a, Pathian zar in a kuapeuh u leh nau, a nai a gamla hi aw, saptuam hi a, kuakua mimal, tuni a thumna te ziak mai in amah leh ka hisan na lua, ka gim lua, ka tawl lua chi hetlou a Pathian in tuni chiang a sih tanpha Pathian in hong kepsak a, Pathian a hoih ka sa a, ka kipak petmah. Koute'n leh hi pa, a pa damlouhna, a pa omlouhna nung a a sihna tungtang a koute'n, amah toh kikhenna, salam kikhenna, khalam punna hong hi henla, hong hi leh chih hi ken leh ka thumna kawm in noute'n leh nong thumpih zel di ua. Tua chia Lianpu kha, a dam a zong a puakkhop chi leng dam siang nei hetlou a, hichia thuakkhop toh vak ahih manin a, mimal hi aw, a sepna hi hi aw, kampau omdan a khente bang a kisa thei bang chi tham uh ken leh ka za lua a, hi pen kha kuapeuh in amah omlouhna, amah omlouh toton in a, gen khialh, pau khialh, kilawmlou tak lungsim a om geuguau nei kha bang i om tak leh leh amah omlouh toh kiton in a na ngaihdamna uh kong ngen hi henla. Tua ban ah hi amah omlouhna nung a a zi a tate nong na thumpih gige uh poimoh ka hi uh, amah omlouh toton in a khalam punna, Pathian naihna, Pathian phawkna, pianthakna hong hi, Pathian in hong hisak mahmah leh chih zong ka thumna hi. Noute leh thumna nong na deih zui tou zel dingin a kong ngen ahi, kipak ing e leh hizah kong gen di. A masa in a, lusun mangbang a ka om lai ua, hon it a, hon deihsak a, hon na khotuahtu Pathian leh tuni a u leh nau, nu leh pa, a kuakua hong paikhawmte na vek ua tungah kipahthu gen in, itna chibai ka hon buk ahi. Tuni hi lungdonna, kou innsung a dingin a lunggimna himahleh, noute tengteng ziakin a, na hoihna uh, na thupina uh, na hon itnate uh ka muh chiang un a ka kipak ua. Ka lunggimna uh, ka tawlnate uh na hon dawn zang ua, na hon khotuah ziak un kipahthu a thakthakin ka hon gen ahi. Tuni'n a unau tampi ka hi ua, 10 laka khat in hon na bisan a, huaite laka kei pasal a neu pen ka hih banah, mun dang a na khosa deuh chih ziakin a, ka ute'n deihsakna hong pia in a, hun hong pia ua, huaiziakin ka ute tungah leng kipahthu ka gen ahi. Ka ute'n tamzaw, tamtak hon gen ua, amau gen ban leng gen ding a tam kei a, himahleh bangzah hiam ka hon thulh ding a. Ka u damlouh toh kisai in ahi, huai mai in a, tuni'n a Denin Suanlian hon ding a, amah hi ka u tapa a nihna a neu zaw pen ahi a. Himahleh a u pen kha hatlouhna ziak a hong ding theilou, hon ding zoulou ahi chih ka hon gen langthak ahi dia. Bangziak a neu zaw pen hong ding mawk a chih om theihna maw. Huai na hon theihsiam uh ka hon ngen a, amah leng ding ut mahmah, himahleh hon ding zou ta dihlou ahi chih ka hon gen ahi. Ka u hi i theih chiat sa bang in a tanchin a leng i sim chiat uh i theih, ka lamen a, natna tampi a nei a, a hat lai apan in a diabetes, sugar leh BP, huaite'n a buaipih tou deuh ahi a, huai banah tua din a kou niang in hon gente ahi tou a. Ken hi huaite hong sut lou in a, tua last stage maw, zan zek mahmah te kon gen sual ding a. Tu kha bul, kei hi tarik ni 6 a hong leng khe tou ka hi a. Ni, ka mangngilh zual a. Huai a kiat mit in a kei leng ka lungsim nuam hetlou in a, kon pai tou mai diam ka chi a, kou niang in ni khat, zan khat zan nih i ngaihven lai mai on chi a. Ni khat ngaihven in a huchiin ka hon kisa a. Ni 7 in ka hon tung a. Ni 8 nitaklam in a, doctor in hon discharge ua. Kou leng kipak mahmah, inn a kinkol thei ta ding chi'n a ka mu a. Hong hoih tou zel, hong hat tou zel in a, Sunday, tu Sunday bang, a lawm a vualte, Pa Gen bang, Pa Khen bang hong hoh ua, huai nuam masa mahmah diak in a, a lawm hoih mahmahte laka khat a hoih penpen i chi diam a, U Khen bang hon hoh in a, nuinui mai maw, a om sung hi hak in a, huchi khawng a hong om a, ka kipak mahmah ua, huai ni tan hong hal a, chih leh zan hal in hong buai a, huchia hong buai tou ka hi ta mai ua. Tu zan in a, hong buai diak in a, a nak tiang, a nak a awm lak kha kingang ging ta mai. Zan nung 10, 11 khawng a, nurse te bang va pha pha, va gen gen, a tawp a chung ning sim ui diam a, zan nung 12 lam tan a, thum vei bang va sam, sam khe zou lou, a tawp in a heh lua in a ka va hang ik a, a tawp in hong pai a, hihtheih neilou ka hi uh chi khawng gen in a, huchiin a doctor mun dang a duty bang va sam khia, huchi khawng in ka om a, ka ngaihtuah chiang a, ka va hang khak bang leng ka kisik mahmah sim a maw, mi duty na huai, ngaihdam, amau zaki mahleh ngaihdam ka ngen a. Tu zing in a hong buai siat mahmah, hun in a dak 5 leh chih vel, dak 5 leh minute 40 lak in a hong buai se diak, huai kha a pulse leng om nawnlou, SpO2 bang leng read thei nawnlou in a hong om a. Huchia nurse te va sam nawn, hihtheih neilou ka hi hon chin, hon na chi maimah. Kei leng hehlou zel huai a. Na laigelh te kha om di hen chin, na zoh chiang pai kik leh chin sunzom thei di na hi, hiai patient hong en phot in chi khong a ka va kikou zel a. Huchiin a hihtheih om nawn talou maw. 5:45 vel in a a bei ahi mai a. Hiai hi tomchik a kon gen beh hi la. Hon bei, a bei khiat mai in a hi haksa sa hetlou maw, normal taka a buai ngei a buai in chin, a nakte kha hong awl hiaihiai in a, a mitte hong dang, a chite hong dang, huchia om mai. Thuak haksa hetlou in a om a, huchiang beisan ahi a. Ka kipak mahmah, ka u kia hilou in a ka nu leh ka pa leng a bei di kuan ka ve, ka enkol kha. Huchi mah bang in ka nu leh ka pa hitaleh tuni a ka u hi a sih hun un a, a bei kuan un a, haksa sa hetlou, tawldam taka hon paisan uh ahi chih ka theih, ka muh in a, Pathian hoihna ka mu suahsuah, Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Tuni'n hichibang a hon itpih a, hon deihsaktu tengteng kiangah kipahthu gen vuallouh ka hon gen ua. Tuni'n a i gensa mah bang in a, na hoihnate uh hon thuk zou hetlou ding ka hih lai un a, Toupa'n a thakthak in a hon din leh chih ka thumna uh hi la. Pawlpi hitaleh saptuam tuam, saptuam pawlpi tuamtuam mimal, min hong min loh thei kei mahleng, huaite tengteng tungah kipahthu ka gen a. A lawm leh vualte mimal kuapeuh hon deihsak, thumna na phawk gige, a diakin a saptuam Central Lamka EBCC te tungah leng kipahthu ka hon gen hi la. Huai banah, tuni'n a ka u nen hon gen mah bang in a ka u hi kamsiam hetlou, amah kia hilou in a ka u Niang mah bang leng maw, nidang in a pau bukbuk mai, huai i va lut khak bang in leng hon na chi buk in chin, ei bang leng huchia a omdan nidang a nuam a na sa, a nuam a na sa lou kha i chi diam ah, bang hiam hon na gen khum kha na om zenzen ua leh leng, ngaihdam ka hon ngen uh hi la. Huai banah sum leh pai ahi, bat leh pan bang hiam hon neih khak, bang om khak zenzen a ka theihpih lou a, huchibang a om khak zenzen leh i kitheisak ding ua maw, i hihtheih bangbang a kidit zoh dan om hiam chi'n a awl in a i kihou tou ding uh chih ka hon ngen hi la. Huchibang kou a na theihpih khak lou om kha zenzen leh hehpih taka hon hilh din ka hon ngen hi la. A tawpna din a Toupa'n hon vualzawl hen la, na hoihna uh, na chitna uh, na hon deihsaknate uh ziakin kipahthu hon gen kawmin, maban ah innkuan hichibang a hon paitou ding ka maban uh hi theih hak mahmah, inntekpa hi ding, mumung bang leng pawt khe zou lou in a, inn nuai leng kum zou lou, a tutna tut leh tut hi mai, huchi dan ahihna, maban ah i kitkol ding bang hong sam mahmah ding, amah taksa han, amah taksa ban ah i nasepna lam, huai khong hi ngaihtuah chiang a, a gik mahmah, hiaite hi thumna tawp lou a na hon phawk uh ka hon ngen ahi, ka kipak e. Zomi Council a heutute leh a ban ah ZRO i pawlpite a kizomin i sam di. Saptuam hun zatna kibichilh tak ah Zomi Council in a tuni a hon phamsan Pu Langel Chin Khan Lian itna leh zahtakna hun zang thei ding a non piak tenten uh hi kipahhuai ka sa. Pu Chin Khan Lian in a Zomi nam khantouhna dingin a aina phahtuh in a Zomi Council kipattungna bang ah ana pang kha a. Mi chitak leh mi ginom leh mi hahkat mi ahi a. Mimal takin amah nuai ah Manipur Express newspaper ah ka na sem kha ngei a, news editor in a. Siamsinpawl a president ahih lai in general secretary in ka na pang kha a. Huaiziakin mi ithuai mahmah, i minam a ding, i mipite a ding a thil phatuam sem mi ahi chih a thei kha nailou i om kha zenzen ding chi in a ka hon taklang nuam a. Zomi Council in leng ama pannate leh ama phattuamnate taklang nuam in a, itna leh zahtakna etsakna dingin Zomi puandum in ka hon tuam ding uh, happy takin heutute hiai lam hong pai un lan. Inn tung lam a tu kha teng kong kilem ding ua, a nuai lam a te hi'n hong kal tou a, lem chiah kei khak leh tun a a om kha liai teng hiai mun ah i kinaih khawm ding. Hiai kon piak khit chiang un a Zomi Council hun zawhna ahi ding a. Amah ta nga leh tu 10 a neihte tungtawn in a na hoih a septe, a chihtaknate sutzop a om theihna dingin Pathian in vualzawl hen. Pawlpi ZRO te hun hon lak kawmkawm un a, a ban ah khat i sam lai ding a, MLA Pu LM Khaute leng hon zom ngal ding i theisak ahi. Conductor in hun manpha tak ka ngit bang hong piak ziakin kipahthu ka gen a. Kou ZRO i pawlpi in hi palian ka sun petmah ua, pawlpi kipu tung a finance chief masapen zong ama hi, ama ana hi a. Khop lou in, pawlpi a sep a, i pawlpi a ding a zong, sepai mat masa penpen zong na hi, ama na hi, i nam ngainatna ziakin. Huaiziakin i Zomi a ding a, channa liantak vangsiatna ni thupi ahi a. Huaiziakin ka sun petmah ua, a innsung mite Pasian in hamuanna, lungmuanna pe ta hen chih ka deihsak thu kang gen a, kang gen bua. Tuin, Zomi puan khat kang khu ding ua, hu kha kou hun zawhna hi di hi. Tuni, Pu Chin Khan Lian in a hong beisan ni hi neu khat a gen lou theilou ka kigel ziakin hun ka hong dot mai ahi. Chun hun lei piak thei ziak un leh innsung mite chung leh conductor chungin kipahthu ka gen masa. Tuni Pu Lian hi ei vak beisan mai hi ka gel leh thawmhau um ka sa mahmah ing a. Amah hi 1995, 96 tuam ah Lamka posting ka hong hi lai, ka hong um lai a, a la kivop ka ta ua. Sawtpi tak ka kivop nau hi. Amah hi mi pawlnuam, mi thudik, mi kukal leh society leh community a ding a pan a la la zing mi khat ahi, journalist ahihna hi a la sem hoih mahmah ing a. Government lam ah social evils hitaleh, khamthei buaina hitaleh, bangkim hitaleh, amah hi journalist ahihna dawl a hin panmun i laknate i nam sung ah kipumkhatna di leh, law and order a hoih theihna di leh, khamthei haw i kham theihna di leh, future a ding a panmun i laknate haw hi amah hin nasatakin backup ei la pia, ziak a chun i town sung sukphatna di leh semphatna ding a a la pang zing mihing ahi chih hi tamtakin i he ua, tuni hin a lungchungin ka vak taklang ut a. Ama newspaper hi a gen sek a, newspaper hihna dan a thugen pan a gen gual in, a newspaper hihna pangin society ading a hin a bawl theih tampi a la om a, tamtak leh la bawldoh piak a. Chun, information poimoh taktak ahi banah, ei lamin mipi kianga i vak gen sen lou thil kha, thil pha kha i nam a pumkhatna di leh, kituak theihna di leh, buaina haw prevent theihna di tamtak haw kha ama hin ti gual a khan backup hong bawl ziakin tamtak hi buaina hi tamvei tak hi kipumpel ei ti hi leh ka gen ut a, hi bep chu hilou in a paper a hin patron a la pan ding a ei ti. Patron a khan ka pan piak a, a lunglut mahmah zing a newspaper bawlna hi, bang khat a, printer hoih deuh ka chawk guat ahi, color printer ti haw kha leh a houlim zing a. Chun chomkhat zaw khan hong mualsuah bawk a, a newspaper kha leh chomkhat zaw khan improvement hi nasatakin a om a. Huai chun Manipur Hills Journalist Union a phuhdoh di lai khan leh again, again, again zing a. Khan founder, president leh ahi bawk a. Chun Naga haw hita leh, community dangdang hita leh, hiai laka khan leh ama hi lawi upa poimoh khat ahi, ei community bep hilou ti hi tuni hin i hetsa uh hilele ka vak gen ut a. Mi tamtak hin leh ngaina ua, Imphal lam a hong cheng ahihleh office a hin hong ve sek a. A chang leh Chief Secretary Office, a chang leh Police Headquarters, ahilou leh ti hin a fel mahmah zing a, mi hi leh kawm tu zou a. Huaiziak a chun keu hi tu chan a hi tan lou kei leh kivop ka hi ziak un tuni hi feel ka bawl a. Calcutta a damlou khan leh telephone a khan ka vak phone a, huai khan chu a hal mahmah a. RIMS a ki admit a khan leh ka va ve a, ka kihoulimpi thei a. Ahin, zani masa a hem a ka va visit a Lamka Hospital a, ka va chih khan a dinmun kha a nuam bek pua, huaiziak a chun houlim kha leh ka bawl ta mai pua a, insung mi khenkhat kha toh ka kihoulim uh. Ti gual a hin tuni thakhat pi ei vak beisante haw hi ka gel ahihleh pamai leh ka sa. Kei a ding a chun personal takin loss ahi. I community a dingin mi poimoh khat tuni hi chan uhi ti hi i hechiat uh poi ka sa. Chun insung mite hi Pathian in thamuanna pe hen lang, huai ban a chun a chapa ngei in leh press hi etkol ahi ti hi a thu ka he. Chun a chapa'n leh a pa sang a achievement hoih zaw, lian zaw, i community a ding hong sep tou zel ding hi chialna insung mite hi a vel in ka hong pia hi, cheng chu hian lang ka kipak hi. Hun ngen ka theihkhelh kei leh tua teng khong kha hun hon ngente ahi ua. Pathian phatna la, la nanung, i la tel nihna kha i sa ding a. Huai khit chiangin a luang khak khiakna leh hun khakna thumna Upa T. Thangchinlian, Finance Secretary, TBUC, aman a hun hon la ding a. Tua khit chiangin a, kei thuneih nai kei hen la, hiai a limlak a list a kikoihte kha, inntek lam chi mai ni. Huaite'n a hon sai uh hen la, inn nuai chi uleleng, innsung mite, inndong tate'n kha a ruang, amau remchakna na kha a pokhe di hong kisa ding ua. Inn nuai hia, inn tung hia amau chihna dandan kha, i pai di dan hi hen la. I omna kha i din di dan leh buaihuai sim a tutsa mai in a, phatna la tel nanung i sa ding a, tua khit chiang a hun khaktu di upa i sam di, huai khit chiang a limlakna lam saite amau khut a i koih di. Lung hon len gal don chim lang e. Sim lei rana khen gam. Dam lai lungkhamna lum mei si. Ka pel ding pahna gam. Lei lungkham luat thi a hun dia. Naubang ka kah ni bei dia. Van dawng kot a hong. Sihsial bang va zuan in lau kha. Na tak tawn gam a lang. Leilung kham luan khi a hul dia. Nau bang ka kah nei bei dia. Aw Toupa, mel muh kal ngak la. Al bang mang hen lei chim huai. Ka kahna zan bial a bei di. Jordan lui gal gam a. Aw ka ngaih ka lungdamna pen. Nga bang a lenna ua. Leilung kham luan khi a hul dia. Nau bang ka kah ni bei dia. Aw Toupa, mel muh kal ngak lang. Al bang mang hen lei chim huai. Aw chik chiang ka tuang tung diam chi. Tung chiang vang khua nuam a. Sihna lui mial ka kan khit chiang. Kahna gam ngai kei ning. Leilung kham luan khi a hul dia. Nau bang ka kah ni bei dia. Aw Toupa, mel muh kal ngak lang. Al bang mang hen lei chim huai. Thil khat ka hon ngen ut a. Tunia hiai inn mun a i it mahmah Chinkhanlian, Pa Chinkhanlian, i sunna hun nanung, hun khakna i zatna dia Chairman in i munte mualte lemtang chia kei chu a chi zou phetna ka kisuang la sim a, hileleng ding thou ding hi a den chiangin. Huaiziakin, suntu u leh nau paikhawmte, i it mahmah Pa Chinkhanlian i sunna, i zat, i sutzopna hi na nanung pen dingin, i mun a pat dingin a hun tomchik sung dai di dein kun in a hun i zang dia, huchiin a, luang khak khiakna leh thumna hun ken ka hon zang dia, huai kha i zohna hi leh maw. Hon chi ka hi, hon ngen ka hi, a lemtang bangbang in a om un chiat a, i na ding tou di, amah i sunna, i zahna hi kawmin. Khai le. Kun in a amah sunna hun zang di. It mahmah Pa Chinkhanlian luang. Pathian in a omsa bangin lei a bawl, lei ah a kik ding a chih bangin, a kikna ding mun, han mun, a kisialna ding mun tan a puak khiak dingin, hiai a inn a kipanin a sikha hiai sem dinga seh a omin, tuin Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin ka khakhe ta ahi. I thum di. Ka biak uh Pa Pathian, saptuam makaih in, Pa Chinkhanlian ka it mahmah uh, Amah ittu ngainatu, heutu lian leh neu, mi tuamtuamte'n tuni'n hiai ah amah sunna hun ka na zang ua. Gen di sak dite, amah tungtang thu, ka itna thu, ka ngaihna thu, a manphat dan thute leh Toupa poimoh tuamtuamte lungsim a hong suak bangbang sunna hun ah hichibangin hun ka na zang zou ta uh. Hiai tan Toupa'n a hon pi ta a, ka kipak mahmah uh, kipahthu ka hon gen uh ahi. Maban ah hanmun tan ah a luang pua a, huai lam zuan a ka paina di uah Toupa na hon pi a, huai mun a hun ka zat nang uah leng na hon ompih a, buaina om hetlou a na hon zoh siangpih ngenin na makaihna ka hong thum uh ahi. Pa van a om uh chih laiin, amah hiai a tenna inn a kipan a puakkhiak a hong om nungin, a mun awng, a hat lai a sepna, a gamtatna, hichibangte Toupa mihing lam ah thuak hak, lungsu lengtu hong hi ding ahihmanin, hehpihtakin a zi, a tate, a tute adingin na ompihna, na khamuanna ka hong thumsak uh ahi. Pa siangthou, hiai bang hun ka zat khawm lai un, na deihlouh dan hih khak, gen khak ka neihte uah hehpihtakin hon ngaidam inla, thupina nang a hi vek zota hen chi a nang hon pia in, hiai tengteng ka hondampa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uh ahi. Amen. Zou di. Bangmah lou pi ka hi zongin, ka phu lou dong na hon pi Toupa aw. Nang vangin maw ka tansate thupi in aw, a lamdang hi na e. Ka tan ding a kilawm lou pi, kei a dingin ka mai ah nong nui a. A hong lamsang ka Toupa nang na hi. Na hon pina kei ding a thupi e. Na hon pi dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam, hi zahta a, ka nuntakna na hon pi Toupa aw. zawte, a sang zawte, a nei lailai, ka Toupa nang na hi. Nang biak lai di, na san lai di, na thuphate, ka lungdamna hi lai. Aw tuate zong, kei a i sak lai aw. Na honpihna kei ding na thupi e. zou lou. Bang ka hi hiam a lamdang e. Bang ka hi hiam a lamdang e. Hiai tan dong a non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na honpi na vang. Na honpi dan ka ngaihtuah in, thupina tel e. Na hoihnate ka gelgel chiang. Misi leh mihing omkhawm theilou ahihmanin, tuni a thupina gam a zuan it mahmah saptuam member Pa L. Chin Khan Lian luang vuina nei lehang chih ahi a. Laisiangthou mun khat ka hon sim dia, tua zoh chiangin a vuina thumna leh vualzawlna in a i zou di. Unaute aw, sa leh sisan in Pathian gam a luah thei kei ding a, muatthei in muattheihlouhna a luah sam kei ding chih ka gen ahi. Ngai un, thuguk ka hon hilh ding hi. I vek un i ihmu khol kei ding ua, himahleh i vek un pengkul nanung pen a gin chiangin, sawtlou kal in, mitphiat kal lou in, hih lamdan in i om vek ta ding. Pengkul ging ding ahi ngal a, huchiin misite muattheilou in kaihthoh in a om ding ua, eite leng hih lamdan in i om ta ding uhi. Hiai muatthei in muattheihlouhna a silh ding ahi a, hiai sithei in sihtheihlouhna a silh sam ding ahi. Huchiin hiai muatthei in muattheihlouhna a silh a, hiai sithei in sihtheihlouhna a silh un chiangin, hiai hun ngeingei in zawhna in sihna a valh zou ta chih thugelh a hong tung ding hi. Aw sihna, na gu koi a om ahia? Aw han, na zawhna koi a om ahia? Sihna gu khelhna ahi a, khelhna thilhihtheihna dan ahi. Himahleh i Toupa Jesu Khrist ziaka zawhna hon pepa Pathian kiangah kipahthu om hen. Amen. A thu Toupa'n i tan hon vualzawlsak ta hen. Amen. Tuin, Toupa mi siangthou, i saptuam member it mahmah, Pa Chin Khan Lian, taksa muatthei a bawl a om, Pathian in a leivui lei a kik nawn ding a chih a tangtunna hi ding leh, Jesu Khrist hong pai nawn hun chiang a, mi siangthoute a lak hun chiang a, amah a ngakna ding mun, han mun a dingin tuin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka vui ta hi. Pathian in thupina pahtawina tengteng tang ta hen. Pathian mai kun di. Van a om ka Pau Pathian, mihingte khelhna ziaka sihna ka tan nung un ah Toupa, huai sihna laka sihna mulkimhuai penpen tangtawn sihna akipanin na hon hunkhia a, tangtawn hinna na hon tangsak a, na min phatin na kiang kipak mahmah in kipahthu ka hon pe masa uhi. Nung un Toupa na hon gelsak a, khat khit khat in a leitung ka nusia ua Toupa. Ka it mahmah uh saptuam member Pa Chin Khan Lian, a tangthu na tawpsak ta a, kum 64 leitung a khualzinna nung ah Toupa, thupina gam ah na la ta a, na min phatin na kiang kipahthu ka hon tun uhi. Tuin Toupa, saptuam in a vuina hun ka zang uh. Hiai tungtawnin Toupa na thupina hong kimusak in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Amah zaw tawldam ahi ta, hampha. Tate, tute, sanggamte, inkuanpihte, khovel in a hon piak theihlouh, a hon laksak theihlouh khamuanna. Huai khamuanna a Toupa lungmuang, tawldam a om a, huai a kinga om a, ni khat tei koute hun hong tun ding ngak kawm a, leitung khualzinna, nangmah gam nasepna sunzom chiat thei dingin, na Kha Siangthou ompihna, kithuahpihna ngenin Pa na kiang ka hong thum ahi. Tuin sihna leh hinna tunga thunei i biakpa Pathian leh tangtawn hinna i tan theihna dinga a hinna luikhia i Toupa Jesu Khrist kiangah, hiai sihna tungtawnin thupina, pahtawina, minletnate khuksak in om henla. Tuni amah hong pai nawnna ngak a saptuam mi, sisun a omte, sun diak inkuanpihte leh saptuam mite tengteng tungah, Pa Pathian itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna, makaihna leh khamuanna deihhuai tak mai ni bang a tangin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuna inkuanpite'n a vuina. Tuna. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drip back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. La, hong dampih na nu ta ka la. Na pa dinmun a ding di ta, nu dinmun a ding di tak ziakin a, na nu na khasak tou la, hoihtakin enkol leu te chih ka tute kiang a hong vaikhak nuam hi. Teng gen ning ei. Piak, neuchik khat kong nei nuam ua, puan zong kong silhsak nuam ua, pute hi, i sing pen dong hin ta hiang a maw. Pan ngal leng, Lianpi leh, Lianpi, Lianpi tapi leh, a tanunu, a tanunu chi leng, a mou. Tung hi la, amau mai hi, pute nupa. Hilou in van pai sih zaw chiang a maw, i gam, i Pathian in a bawl chin. Huai amah i neih kei leh, i piangthak kei leh ka, gawtmun a pai di chi maw i, chiang a e luat chin, nou dia chi di. En di maw. Mi lam in na nei lou i koi. Sihna tuah chiang a chu bei maimah chih khong in chin. Hileh ei lawi chu inntek pa bang i veng sung i nam sung a ding a contribution lian mahmah, thupi mahmah na nei bang khalam a leng hoih mahmah hi dingin ka kipahhuai ka sa a. Lametna kipahhuai neite kha ana si ahihmanin Pathian mitmuh in a sihna hi nak manphatna mai zen hi chi ahi. Van kongkha hong ana kihong duangduang ding chin. Van angelte, inntekte zak in a bik takin a, innteknu leh te nau ding, inntekte maw. Khovel khamuanna hilou, khamuanna tunglam kipan khamuan chih kong kum ahi. Ama omna a gamtatna munte Toupa hong awng ding a, zing ni thai ni a, mipite hong kikhen nung un a, innkuante chauh khawsak chiang un a Toupa haksatna bang hon tuak kha ding uh e. Lungsim mangbanna, kingaihtuah siatna bang hon tuak kha ding uh. Huai hun chiangin nang a hehnemtu hong hi in chih kong thum ahi. Ama gamtatna munte Toupa nangmah hong kilang zel in chih kong thum ahi. Van Pathian hat leh siangthou, amau innkuan kia hilou in a hong paikhawmte tengteng thuthak la thak toh Toupa, hiai program ka zat uh hon zohpih ta in chih hon ngen in, na ta ka Toupa tan mai Jesu min hong thum ahi. Amen. Bang i chih dia, bang i loh dia chi a, kam nih khat va kam chia va dot zek di om nawnlou di ahih chiangin, innsung ah vai haksa deuh a hong tung hiam, thu haksa deuh a hong tun chiang hiam a, nidang a pa pen i dot sek hun a i va dot zual ding Pathian chiklai peuh a i kiang ua om. Toupa, hiai bang thu ka innsung ah hong tung ve aw, bang loh di ka hia, chi a Pathian dot masak a nei zel di in, innteknu bang leng ka hanthawn nuam a. Huai Pathian in, en, nang ka Pathian uh i va chih hilou, amah zaw in, kei na Pathian uh, pathiante Pathian, heutute heutu, kuamah deihsak tuam ken tuam neilou, kuamah kiang a kipat a golhna thamna la ngeilou, pa neiloute pa leh meithaite hoihtak a vaihawmsaktu ka hi. Zing ni thai ni in vaihawm di, thu haksa hong tun ni om di, thu nuam a kipahhuai lam hong tun ni om di. Huai hun chiangin, tanau lainate, inn dongtate, i beh i phungte khawng chiang a, hiai bang thu hong om nawn dia, bang loh di ka hia, va chih malam masak sangin, Pathian kiang ah, Toupa, hiai bang thu hong tung ve aw, kua kiang a tai di, bang loh di ka hia chi in, Pathian dot masak in nei le uchin. Huai Pathian in na hihdan di uh. Mihing, amah Pathian in khut tawi nei a hong panpih di hilou in, i taina di, i va dot di, i tanaute hi sese khollou, i pipu leh hi sese khollou kiang bang leh hon sawl tonna na om ahi. Huchibang meithai thak deuh, hiai thu khawng ka va kikuppih khak te'n a, a nung a a tuah khak chiang ua, lamdang a sak ua. Ka inn khawng ua hong pawt ua, tua bang ka tuak a, tua bang ka tuak a chi hong gen hi, tampi tak tuak kha ta ka hi. Chanchinhoih Luk bung 10 ah hichi'n ana chi nawn a. Mi inn a na va lutna peuh uah, hiai inn ah van Pathian khamuanna hong tung hen, na chi zel di uh. Khamuanna a ngah tuak mi. Bazar khong ka va hi ua. Khong teng teng maw. Pai lou di, a masa pai di chi. I chia, inn a panga kizawn pawt henhen thei a om chih khong i ngaihtuah chiangin hamphathuai sawnsawn lai hilou hia ka chi a. Huai Covid lai bang a, u leh lawmte khong a inn kong a motor khawl mawk. Upa Muante bang leh a inn kong a motor khawl mawk chih chiangin haksa chi lou mahmah, inn dekte a di khol diak in a. Ei a inn veng a lawm a vual a seppihte chi mai ni, saptuampihte a di bang a leh haksa lou pen hi a. Inn lum, inn sung, inn lum a kizawn khe lou a i chia, inn kong a paisuak chih khong ngaihtuah chia haksa lou tel ahi. Luang muh lou a omte khong bang a chi pet dawn a du dan ka chia tu mazakin. Huai kou veng hang suk a lai lam lui a kian a hong ek bang. Muh hetlou in a om a sawtpi kizong hi lele kimu zou mahmah lou. Huchia vui khiakna hun program.